Ya, kali ini saya bersama Pak Paniran yang sekarang sedang menjalani pengobatan TBC MDR. TBC RO sudah berapa bulan, Pak? Jalan 5 bulan. Jalan 5 bulan. Nah, ini anaknya, ini Pak Paniran. Karena Pak Paniran agak susah berbicara, nanti diwakilkan sama anaknya aja. Ya, ini pertama kali kronologinya gimana ya? Kok bisa kena TBC RO? Sakitnya apa, kerjaannya apa, terus punya riwayat sebelumnya TBC SO atau enggak? Kalau riwayat kurang paham ya, soalnya istri dulu punya TB juga. Oh, istrinya punya TBC. Ya, sudah pengobatan di Puskesmas Kaliborga selama 6 bulan. Oh, selama 6 bulan. Nah, terus setelah itu sembuh. Dinyatakan sembuh. Dinyatakan sembuh terus. Setelah dinyatakan sembuh, ini kemarin kan sakit, terus akhirnya katanya kambuh lagi gitu. Istri sorry udah meninggal ya? Sudah meninggal. Sudah meninggal. Nah, terus itu setelah meninggal sampai Pak Paniran positif TBC berapa bulan tuh, berapa tahun? Berapa tahun ya? Kurang lebih 2 tahun belum ada. 2 tahunan ya, kurang lebih sudah setahun lebih tapi ya. Iya, Habis itu langsung Pak Paniran positif TBC. Iya. Setelah positif TBC, terus itu dinyatakan positif TBC dari puskesmas atau dari rumah sakit? Dari rumah sakit. Sebenarnya kan punya sakit diabetes. Oh, Lemas terus pucat gitu. Akhirnya saya masukin IGD. Terus habis itu kata dokternya suruh opnam. Opnam selama 2 hari itu mengeluh sesak. dadanya sesak ya? Sesekali batuk, Ya. tapi batuknya nggak sering, cenderung ke sesak. Akhirnya cek keseluruhan terus terdeteksi TBRO. Oke, langsung jadi yang mendiagnosa positif TBC RO dari rumah sakit. Dari rumah sakit. Oh, terus habis itu langsung dikasih obat itu ya? Ya, langsung pengobatan. Obatnya cuma 6 bulan ya, yang bebas. Iya. Ya. Yang dikeluhkan efek sampingnya apa aja, Pak? Yang pertama kali minum obat. Pas ngombe obatnya rasanya piye? Di sana ngombe obat ya? Enggak piye-piye. Enggak piye-piye. Mual muntah Mual ya. muntah setiap hari. Setiap 3 hari. Terus untuk makannya susah juga. Makan kalau sudah muntah susah, tapi kalau nggak muntah enggak, Enggak. biasa. Tapi berat badannya udah naik terus ya, Pak ya? Berat badan alhamdulillah naik terus, kecuali kemarin waktu opnam kan pernah opnam. Barusan ini ya. Baru itu. Terus katanya dokter Aru gimana? Alhamdulillah nggak apa-apa, bisa dilanjut. Oh iya. Mau 1 hari minum obatnya. Oh iya iya. Udah nggak ada keluar lagi ya sekarang, udah nggak gitu ya. Nggak ada. Kalau saya lihat datanya memang apa sudah negatif dahanya. Iya. Sudah kategori sehat, Pak. Tapi harus diminum terus obatnya. Ya. Dan ini saya bawakan obat apa namanya, alat pengukur udara. Detektor. Kalau ini dilihat, ini kan dari di pedesaan ini hitungannya masih terlalu bersih. Iya. CO2 ini karbon dioksidanya. Oh iya. CHO ini formaldehida, itu polutan jahat. TVOC ini kumpulan dari polutan jahat. Ini masih 0,0 semua, kecil sekali. Temperaturnya 27. Ini kelembapan udaranya cukup lembab karena mungkin habis hujan.